õnneks meil siin kaamera pool ka, nii et saame sellest päris hea ülevaate ja nüüd traditsiooniline algus. FC Kuressaare poolt ei ole vahet, kas mängitakse Premier League'at või mängitakse ülemineku mänge. Esimene pall tuleb panna auti. Ajunurm lööb ja lööb ära! Esimesse posti! Magnus Karofelt karjub enda värava suult, et pane väravahi peale. Ajunurm panebki ja 8. minutil lasebki Kasjan Tšuk endale esimesse posti ära vajutada. Ja FC Kuressaare läheb väga kiirelt. Maksimenko proovis kannaga kuidagi ja nüüd Männilan paneb ette. Aristovil on tükk tegemist, jõuab pall Sander Laheni, Laht võtab seal vasakule, lööb ka ja kaks. Ja on kaks ja kas 11 minutiga tõesti oleme selle paari juba ära otsustanud. Kui Premier League klubi läheb ülemineku mänge nii kiirelt ja nii lihtsalt 2-0 esiliiga satsi vastu juhtima, siis no, vägisi tundub küll. Loodame muidugi sportlikust huvist ikkagi. Et... Läheb Männilan ja saabki üks ühele, saab üks ühele Kasjantšuki ka ja paneb selle palli väravast mööda. Silver Aleks Keller, palli puhastab Aristov, natukene vale ärastuse teeb, aga nüüd saab löögile minna. Ja oi, Anton Aristov paneb 30 pealt selle palli ristnurka. Algul ta ei saanud seda omakski, siis pöörab ümber ja lajatab niimoodi, et on lajatatud. Anton Aristov. Ja kõik teavad, et seal meel on lööki, aga see selline on. Oh, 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 ja... Aksionov läheb ka tema nüüd eemalt ja toob ära. Toob Karofelt selle sealt alt nurgast ära. Olevatest Maardu mängijatest ka ainult üks. Veel tagapool on. Teised on kõik seal. Kastis või selle ümbruses. Senderdus taha poisti tuleb ja täiesti üksinda saab sealt löögile. Ja veel päris ebamugavaks osutus see... Oliver Rass vist üksinda. Värav ees laatiselt põrkab ja lööb. Anton Aristov. Ja saadakse suunama ja 2-2! Ja 2-2 ja nüüd paneb Krivošein selle palli ära, mis enne löömata jäi. Sama koha pealt Maardu linnameeskonna president Maksim Krivošein teeb seisuks 2-2. Ja Maardu unistab Premium liigast aina. Ja veel Maardu tuleb ja veel Maardu tuleb. Mööda vasakult äärt. Oi! Ja 47. minutil ja Ilja Selentsov paneb sellise asja. Kõik mehed ootasid Senerdust, aga Selentsov vaatus oppa tagumine ristnurk on vaba. Ma panen sinna ja ta... Rikkumist. Selentsov kalma vastu ja kalma siin veel. Laseb ühe mehe jooksu. Ja ollakse kaistis ka juba ja tuleb ja ei pane sealt võrku. Kindlaks jääda. Aga Rass nurgalööki annab. Taha posti. Hea pall tuleb ja seekord Kasjantšuk toob ära. Mis siis saab? Äkki võetakse esimese mängu tulemuse järgi lihtsalt. Igaks juhuks tasub esine mäng juba võita ja siin lööb Pulavkina. Aga Napisaare. Nüüd otsas Valmase ja Kelderi ja selliste meestega. Tuleb sinna kaisti taha, Kelderi suunas tulebki. Tõstab veel. Ja Kasjantšuk teeb sellise proomaka ja Sören Kalma paneb lihtsalt paaril sentimeetrit rahulikult selle palli võrku. Jutab midagi ka veel siin Maardu meestele. Ja 3-3 ja Kasjantšuk. Ma ütleks küll, et kolmes väravas on tema süü ikka väga-väga suur ja seekord ikka eriti suur. Millest me räägime? Ja veel ja 4-3 ja see loeb ja see loeb ja Schönning Larsen. Schönning Larsen ja oppa. Ja see mäng. Me sõidame Ameerika raudteel täna. Igat pidi muudab suur. Ja nii edasi. Siis juba tuleks normaal ajaga ära. Laht. Värav ette ja kannaga proovib sealt ja nüüd Rasmus Saar tagapostist. Ja 5-3. Ja 5-3. Ja Kuressaare teine poolega on ikka olnud võimas. Kuressaare teine poolega on olnud võimas ja seda eduseisu. Ja küll Astinen lõpetab selle mängu ära. Pool tööd on tehtud Kuressaarel, pool veel ees.